Tuni Lungdamna Lai Siangtho John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. John a lian 6, a neu 52 pan 59 ciang. Tua ciangin Judah mite in, "Hih pa in i nek dingin a sa bang hong cipiak theih ding ahi hiam?" ci-in amau sungah khat le khat a kinial uh hi. Tua ahih ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong genin ah, note in Mihing Tapa sa ne loin a si na dawn kei uh leh, note sungah nuntakna a om kei ding hi. Ka sa ne a ka si a dawn peuhmah in nuntak tawntungna a ngah uh hi. Ni tawp ni ciangin tua mi ka thokiksak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka sa in an taktak hi a, ka si in dawn ding taktak ahi hi. Ka sa ne a ka si a dawn peuhmah kei sungah om a, amah sungah kei ka om hi. A nungta Pa in kei hong sawl a, Pa hangin ka nuntak mah bangin kei hong ne peuhmah kei hangin a nungta ding hi. Hih in vantung pana hong kumsuk khomun ahi hi. Na pute na pate un manna ne uh a, a si veve uh hi. Ahi hangin hih khomun a ne peuhmah a nungta tawntung ding hi, a ci hi. Hih thu Kapernaum khua a kikhopna inn ah thu a hilh laitak a a gen ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.